Mor je hoikkun audience agon, dorshok agon, te tarar hobor pebar icche de je ikkini je Raja Babu age amar, tar mane hi ham ikkini, Rajabor hi ham ikkini, Raja ijebe ai ikkini. Bile Chakma Raja bu te Chakma Raja ole ta title-an hitte bile Chakma no lage. Good morning everyone, ar bekkunore arekbar mui ekko nuo vlog-ot bekkunore siddigol patturu turu. Gelle hili program sej oi ai. Bebe dagi do royong edi. Hello be. Ubot ajo? Te ibot arekko be. Ho? Hi. Te, ei ajo ubot na? Ayo, gabur ajo ekko. Hu. Oh. Sang, sang be. To gelle hili idu royong sene sene, eto ibu ekka deri oye. Ar ikkini jeme olode Tribanku jidu dagi do sidu call gotton, te sidu Raja Babu dagi bile jadon, mane ek saj binye batte bakkoi. Ecche jebakkoi Raja Babu dagi, hele program-an, somantro program-an sej oi ai, se poredi hakkon pore ami jerendi ecche oi. To lungongi mui iye dagi do, Sombol dagi do. Oi Sombol, hi. Ede benye botte call gorer. Actually, ami egottor bar elong ole Covid sobare je ek obong hoyekdin pore. Iben lungi Bajesora, iben ole Bajesora te already mo age iye dagi lungonni, Raja Babu dagi. Hokke, hokke lungonni de? Iben mile lungonni de. Oi, Josoro baccha, tara hille tuadon de, hille de. Hille de, hille tara tuadon de, hudu di hoyto. Hokke. Phone dile bela no dara program otte. Gome dale lungo gida? Gome dale lungo. Hokke, hokke song royo program ot? Program ot prai ami sittu jade 2ta bajje, ami MLA sahabo gorot diye. Oh. Sittu olode bhat tat heye, tar batte guest house ot jeye. Acha. Hello, folks. Hello, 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 Samantha Babu. Hello, hello. Hello, sir. Geno da? Hokke ecche? Ek loge? Mane ibit, ibit. Hello, uncle. Gom agoj? Gom, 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 ram, gom, gom, gom. Bari huji olung tui enei. Ta hi nang hoide hottanano ecche mo gorot po dilogi. Te se loge hi nang hoide tore pelung. Hi nang hoide, o. Geno, Geno da. O, Geno babure lak pelung. Ektal huji oyong puran. O, hi hom, hottoman huji oyong do hi nang hoide hi hodaloi tomare il mare dim. Hoi no parong, je hi nang hoide monan do il mare, il mare le, il mare de. Ektal, ektal hoj pana, ektal hoj pana. Le Doiraj babu je gelle dino jibe host gocche program an. Idu public school. Dekhun to, mane sidu lab piyong ni? Assistant headmistress. Lab piyong do sidu, mu amatte jede amatte. Acha. Hoi, jede hundi, jede hundi. Aga, aga, aga. Okay, okay. Poi, poi. Oh, salam tu. Oh, acha, acha, acha. Oh, oh. Oh. Ei olode to jede, oyo. Indi sade. Oh, jede. Oh. Ado, ado, ado ibot ektal hi hoide iye soler o. Preparation ba. Somolo somajje bo, ene ola hi hoide YouTube blogger. Mejangor, mejangor na iben? Ta ton, ton, aro, aro oye. Ba, bhat hebar somoy ejer mejangot tuli tuli hi hoide bhat hodonne. Mejango ugure hola pada, hola pada ugure bhat hodonne. Aro bari bari guri. Dole hi hoide? Bujidu? Se mejangani mane hi agettun dhuri elode na? Na, iben hi nang hoide mui era edi Art and Culture Department-ot saguri gocchong lokko roi. Mottun ini obbes age, mor tradition-an doi bari lottut guri thebar pore noi, senotte ini mor akke dhuri jan gelle hille raja hottananore je bachchaccho hebeyon, je mottun nijeyon didi ini. Oh. Je hi nang hoide gorot jurgo tangeyon, se jurgoguno mottun. Nei? Ei yen, iben mor hi nang hoide ekdom. Sinde, iye, siyan ami video guri pari do. Ekko, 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 buji dagi do. Iye guri dabe. First time experience. Already mejang ugure, but ingiri gor bajene manje gorot. Egore ajure do dudel mo ajo, mane mama bappo pekko ajo. Pekko ajo dagi dia. Tar agedi mejang elode. Tar agedi mejang elode, se mejangor bhat hedong ingiri ami. Gom lage da? Gom lage, khub gom lage. Amar ekkore oi je agor dine je bojjori bhattan, se bojjori. Ami ecche. Ei. Oh na, sindi, jaga nei. Oda, tui helo na tui. Te, Somantro babu. Pet bhorilo? Bucche. Heh? Bucche, bucche. Ta je hilo. Te hile atan free oye nai? Gan hi gai? Ai at free oye. Mone mone to siyonge, wa, ekka guri dhurile goi pura uju thani ragani attano. Mui jane, iyao, are bilong, thanodon, thanodon. Thallo, mane thallo no ara. Oh. Mane iyan, dure, dure de iyao de ai. Mane jot gibar ole se ekka jere digi hocche de siyo. Se, ui se, o line ode, bugot bani, rage jingiri se. Te? Lare guri ha, aro. Bhat lagibo, bhat lagibo aro. Na, na, na. He? Bucche goi, yani heno bora mottun nani. Bhat helong, pet bore song, bhat tat hei ai kini. Mui ama je Changma Raja age, Changma Raja bottun di ekkan question pije gurim. Mor je hoikkun audience agon, dorshok agon, te tarar hobor pebar icche de je ikkini je Raja Babu age amar, tar mane hi ham ikkini, Rajabor hi ham ikkini? Raja ijebe ai ikkini. Mo ham olode mui tolottu duri ejong ai. Adam. Ami Changma Circle nange ekkan sagala age ai. Murille Sadigang Chittagong Hill Tracts-ot tinno circle age, tinno raja. Mui olonge Changma Raja, akko ede Bomong Raja, akko ede Mong Raja. Ami tinno circle te Murille Sadigangor pach bhago di bhag, mane addanattun ekka hom Changma circle. Te ama siyot 2000-o ugure adam agon. 2000-o ugure adam. 2000-o ugure adam agonde Changma circle. Mane tinno rajattun? Noi, mane Changma, mane ama sibe. Te 2000-an adamot 2000-o ugure harbari agon. Te adamo ugure olode atto doschan adam siyani bejo oi hom oi, mili okko muju. Siyani amattun agede 179, 80 bo muju. Se mujot agonde headman. Te ami circle. Te mor bego dangor haman olode ei 180 bo headman. Ar 2000-o ugure harbari hamani sana. Accha. Accha, te ekku jei harbari une goron do hi? Te harbari uno jiyen goron dole dale goron para headman niye sai. Te headman niye dole dale jini gore, 180 bo mui sang. Accha. Abar headman hole ebo, head mileyo agon. Accha, accha. Mattor hom. Headman agonde 10-15 bo ugure obak, 180 mai. Mile ai, bagiun morot. Mattor harbari 2000 loi jog oye 350 mile, ekko mile harbari. Te mo hamane de headman-o ham, harbari ham sana. Te mulukkanot jangor. Te harbariye hi gore? Harbariye bicher gore. Tomar idu jen village president nahi har court age. VCP. VCP age. Idu Mizoramot age de. Mizoramot. Village Council President parapang, VCP. Village Council President, te Tibire jot bodolar loi. Sidu tara adam harbari obakkoi. Bodolar, Changma mulugot honte. Amar tara bicher goron. Te jen amar bui age, muro. Se jum guribar jagani, sini harbariye bhag guri don. Accha. Harbari hobode bile, "E pholona, e bojor tuiyo jum guribe." Te ejette bojor bile rannye olo. Te sini bhagabhagi gurinei aro, bhagabhagi gurinei aro bhag guri dena ai. Accha, accha. Ini harbari ham. Accha, accha. Te harbarit mela tela sudom manana, amar mela sudom mana pore ba jum gotte hodokkani sudom age, dhormo age, sini harbajje sabo. Te harbajje ebe lega pora ham benni. Headman-ottun ede lega pora ham. Te olode like a magistrate, judicial tar hissu hemota age. Te ama Changma sudamor ei mela, sarasari, te inheritance, bile mara gele ekjon bidi gele goi ta sompotti honna lobo jagani. Sini tara report don. Ta ama idu deputy commissioner age, mattor Changma ar bagi je jumbo indigenous je jattun agon, Changma, Marma, Tanchangya, Tripura, te sidu do ama idu Mizo no hon, Lushai, Pangkhua, Bom hon. Te sigunor joni inheritance oi honna more, deputy commissioner-e DC certificate dileyo te headman-ore no madene guri patto noi. Tui headman-e siyot report dibo de, pholona mocche, ta muri marai, tar jagagan pabo, dogona, bile tengagan pabo, pholoni, bile buri pabo. Te haje guri firi gorle ami serang serba hotte ham guri ami, jara traditional leaders ami, raja, headman, karbari ba chief, circle chief, chief, headman, karbari, ek, amar bichar, amar jodi family law oi, personal law oi, sini hamakkai ama court-ot jebode, government of magistrate court-ot no jebo, accha, DC court-ot no jebo. Accha. Ama sittun se appeal ole, hiyo jodi no mane, karbari hoda, te headman hoda, te raja hoda, te jebode commissioner ba High Court. Matro khub bari hom jai. Ekkan judicial bichar achar. Te di nombor olode amar jaga jumi. Jaga ani bondobosti oleyo, settlement oleyo, jodi sini title transfer oi, ekjonottun ekjone hiner, ba nuo guri ekkan jaga settlement obo, deputy commissioner dibo, te siyot headman-unor recommendation lage. Ar amar ekko nuo district council iye 1989-ottun, 1997-ot arekka bol bola gocchon, district council-or consent bade, onumoti bade, hono jaga transfer oi nw paribo, acquisition mane sorkar jiye loi patto noi, bondobosti no obo. Te diyen holonge, ek holonge do judicial bichar, dui holonge land. Land-o somare forest-o age. Forest. Jini mane tarum hombe ai, baj tarum, gaj tarum, forest. Jini sini forest department-or under-e noi. Sini je moja headman-e goron. Haje land-o somare ami aro forest-o hamo guri. Te akkan iyede tax collection. Te tax collection ami je amar headman harbari goron. Te ama idu raja unu idu eje, te ami government-o idu di. Accha. Mator bari hom. Ami bor ta oiya no oisu. Amare tax-o donde jum golle donde 6 tenga. Accha. 6 tenga. Tomar 4 rupees obode. Se tenga idu. Amare jaga bejbag donde mane 1 tenga, 2 tenga, 3 tenga. Tobe town-ot ole ekkana bej oye ekkunu, 1500, 2000 oye. Te jai hok ai, sini ami mane tenga pini hono hajana pini ta oye noi ai ami. Te sen mane ekkan pedi ai. Accha, accha. Ekkan man pedi ai. Accha, accha. Te tinan olode tax collection, ser olode ami advisor to government. Ami deputy commissioner-ore ami headman-une advice goron. Mui circle chief-o raja ijebe advice goron. Abar district council-o meeting-ot mui jei parong. Aro ministry ekko age, Ministry of Chittagong Hill Tracts Affairs. Ekko minister siyot amar Jummo minister. Sei ministry-o mui poramorso dong, sola dong. Ar salen seran olode noni judicial, land, revenue, advice. Advice. Ar bego jeredi hombe 5 nombor. Iyen begottun dangor. Ama ridi sudomani duri ragana. Ini harbari ham. Headman-o ham, raja ham, circle chief-o ham. Ini elected amar je councillor agon, chairman agon, tara ham noi. Tara gorleyo je begottun bej gor jiyan ama hanat porede ai. Haje ami ridi sudomani, amar mela henne obo, amar dhormo hormo hejan obo, amar ei bekkani ai. Jini amare mane bagi jadottun ekka hene sinibong, jini jini ami guri, mane jonom olo, mela olo, bidi gelakkoi. Ini bekkanit je ridi sudomani age, sini olode ama ham duri raga nai. Accha, accha. Jeddur pari. Ta arekkan jinis olode je balukkun manje mane iye question goronne ai. Bile Chakma raja bo te Chakma raja ole ta title-an hitte bile Chakma no lage. Sen ekdom common, balok jonottun mane sunnong, balok jone question gocchon sen. Changma title legana, siyan Changma sudom noi. Siyan British-une ama hanot diyon dodi. Ami Changmare Changma sinle ami hojole di, "Oi, tui ha goda siyo? Tui ha gotti siyo?" Te siyan gocchon de British-une manjore sinibette, "Pholona hi, tui Chakma, tui Marma, tui Nepalot gele Tamang, tui Gurkha, tui." Te salen hi, salen America president omuk American nangan pa puribo ne tar jindi. Te British Prime Minister nangan hi? British Prime Minister nangan hi? Hijeni. Te do Indian descent. Hotte ai, China-r Prime Minister hi pholona China obo puribo ni? Japanor raja bo hi pholona Japani obo puribo ni? Te ote hi ta tomar Chief Minister bo pholona Mizo lekto bujum. Accha. Bana sikkune single onde. Haje Changma ore je nango sere je Changma tha puribo. Siyen hono hoda noi. Accha, accha. He? Na bucchong mattor abar ueno hoda. Jarattun bele Deban, Talukdar, Hije, sini age. Sini sekke dinot siyen ekkan family-t elode ai jar. Sini ham, sini bana nang noi siyen. Talukdaruno Talukdaror ham elo, Hijeuno Hijegiri elo, hajanalo dak. Accha. Debanuni ekkan, mane tarar ekkan administrative post. Sauri ai siyen ekkan post. Accha. Ai jen DC, SDO ai. Accha, accha. Mattor siyen ijebe ikko bag gorana thik noi. Ete bile Deban, ete Hije, ete Talukdar, ete Changma. Se bakkanor mui no manong. Senne guri. Bekkun Changma. Deban oleyo Changma, Changma oleyo Changma, Hije oleyo Changma. Hintu ikkunu tumi bujo ni na hobor no pang. Te tomattun mone hole jodi mone ho, tumi di Changma ligi do so, mui na no hom. Accha. Mui diyo di horo. Ete hottore to hutto lagede. Osim Rai, aro Bangal bhaba bai bakkor hoide, Chakma Osim Rai likko do. Chakma Solil Rai, hobi, hobi. Tibire jot. Accha. Aro elo do, Chakma Solil Rai likko do. Mor hono abotte nei, more Changma Debasis Rai holeyo. Alaje mui do Debasis Wangja, Bongja. Ami Bongja oja. Accha. Te mui legong, hale Facebook-ot bile niyonge, passport anam nole habi don doi mo Bongjan. Mottun baddo oinei Raja Debasis Roy lega pocche oi. Nole mor Facebook account sutto fele dedon. Oh. Tui bucchon je hodan? Bucchong, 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 bucchong. Mui Changma legile te Changma obo, Hija legile te Changma noi, siyen noi. Accha, accha. Tui jodi Hija no lage, Babura legochchoi. Last-e Gojabo legi don ne, bile Larma. Legile paro, no legile paro. Mor hono abotti nei, hintu Changma no lagile te Changma jatto hoi no pai, siyen no oiyo. Accha, accha, accha. Sigun loi baje mui hol. Thik age. Thank you, thank you, Raja Babu. Ektal hojpana mane hi hoide gom lagilo. Ar aja gorong, India dinei mane Mizoram, aj iye second time parapang Komala. Oh, second time. To second time. Ak bole chunge siyen nom. Accha. Thenganot theng donge bija sara. Oh, oh. Obo, obo, ecche. Thega hole. Siyan sutto tinbar. Bekkunore. Bekkun olode. Hojpana. Aro hi nang hoide? Safe journey, dole jeyo. Hele, hele, Krishna di, dole jeyo. Thank you. Safe journey da. Oh. Dole jeyo de. Thik age, dega obo. Erpore aro dibe ekka busy age, aro honna na agon. Te da, dole bari dibe goi dia. Arekbar. Ei vlog-ko mui ikkini thum gorong, ibot already lamba oye, aja gorong, Raja Babu hodani di ekkan hoda, yo, buccho. Hite bele muiyo sedok mane somoy no pang, tararo somoy ekka hadatte. Tararo ekka somoy hadatte senotte mui ar sedok question guri no pang. Ja ja gocchong, aja gorong ta hodani buccho, plus jigune jigune hobor no peda, se bepare tumi already mane hobor peba ei video bo through di. To ei vlog-ko ibot thum gorong, dega obo tomar loi heli bocche arekko nuo vlog-ot, till then, bye bye.